Hola Naim, yo ya no sé cómo decirte, quiero hacer algo copado, algo audiovisual. Buah. O sea, algo que tenga planos y contraplanos. O sea, como que con efectos de edición, ¿no? Hola. Más allá del contenido, quiero hacer algo copado audiovisual, ¿me entendés? Yo ya no sé cómo pedírselo.